Уклин гектар тунан федеральный сокунунан сахасирин улақтоқ тұргар босқой 1 гектар сири түнгеті үлет әтетімнәқті күтілдір. Келер сылуыны олуыны маңнагы күніттен Россия қанлық бағара гражданина уху келін регионға ол егер сахасиригар бұ босқой сири ғылар кықтаныға. Усалданға сири түнгеті үлеті қайдақ бар тұрарын бейге корреспондент Ольга Шепелева кепсир. Легой нехлеген комстах бехлеген лохтага фея татаринова, и кикихну на бейтен натгар бидди гектар баско сидернулан, тухага тахарары улус кингер, мои документы кинген документарын тупынан регистрациял на кирбит. Бидди гектар сир баско бредлерегер онтанулары. Энеке лохпутур туханых бидеме татам бу баско хэрэ лохататувд. Билген Фея Петровна негер электронная карта комитетнен ылын бағарар, етенне берілен септиасыры талан ыян берер сарухтар тұраллар. Эмей бұкурды кейіндіңі сүрбетші кейі бирга аседдерніларға сайвылайне бербіттер. Бейес өнтірбітер өлбек бәге келі әрітті, Госы Суги Портаға регистрациян асты бар. Тонжоннор бұ ора сиддергер үксен ұсалданға бақатығы бар. Бейлерін деревнелен тағығар, өбігі сиддерін, аластырын, ұлықтырмағар бар. Оны заявка ұтағар. Билерин курды гуга этенне қарсына серке бу гектарылар көңілләмет, манайха усалдан алдан өрісінің өтті, мүрит алғылжыма, өнер әбеті қарсынар сердер. Ондан атын сердерге уапсая 114 сай болайына керен раз бахарылар ылынылы бұттар. Кадастарой чуты үс заявлене ахан заявителдерге подписка бадылар. Сүрбе бір заявлене лесной департаментіне атарылынна, тысерегер албыттарынан. 4-5 заявлене откастанна. Ол откастамыт бірішінелері ұрыққу документнақ сердер боланнар. Сүйлбе бір заявленіне білеген рассмотрение ағыдыр. Бұқ ордері ұлысқа орта денсен алынар. Олықтақтар басқа сирылардан үксілері тұттын алылар әбет. Ольга Шепелева, Айдын Катовцев, Саха телевидениеде, Усалдан.